Ndatanze mwiriwe, mwaramutse ku bakunzi ba BDI Info. Nongera nshimira wowe wese umaze gukora subscribe, nongera nshimira nawe wama dufashije gukora partage kugira ngo ibiganiro vyacu bishikire abana bariya. Murabizi yuko kenshi dukunda kuyaga ku biganiro ahanini bishobora kugira akunguko Abarundi n'Uburundi, tukavuga kuri iki na kiriya kugira ngo hagire icokorwa, mbere twongera tukagira n'intererano ya muri ibi na biriya, haba mu bikorwa by'iterambere ry'igihugu no mu bikorwa by'iterambere by'abanyagihugu. Murabizi, ahari amahoro nta mu munezero, eka mbere hari ubukene naho hama inzigo, imitima yose ni n'amasura yose yama yijiriwe. Uyu munsi nkeneye ko tuyaga ku kibazo caje inyuma yaho amamoto ahagaritswe. Murabizi yuko amamoto n'amakinga plutôt, murabizi yuko mu myaka iheze, tumaze imyaka irenga 2 amamoto n'amakinga yahagarikijwe kugenda gukorera mu gisagara ca Bujumbura. No munsi nico kintu nkeneye ko tuyagako. Kenshi ingingo nka zirya, igihe zirya ngingo zifatwa, abantu benshi bararize, abana bariya bararira, barasaba ibisata ibi na biriya kugira barabe ukuntu barya abantu bongera bakarekurwa bakakorera nk'uko bahora bakora, bagakorera nyene muri birya bibanza babuzije. Ariko leta yarumye umutima, bavuga ati murawunywa urarura, kandi niko biba bimeze. Twarawunyoye byarakunze, wararuze. Ariko nubwo twawunyoye, benshi n'uno munsi na jewe ndimwo turacafise imyidogo ku kuntu murabona yuko bijya bintu vy'amamoto n'amakinga, karya kazi kari gatunze abantu benshi, abantu barenga miliyoni 3 bari batunzwe n'akarya kazi. Sinzi ko bari babizi. Urumva rero imyidogo ntiyoreka kubura. Ivyo vyaratumye abantu benshi baba abashomeri, kuko hari abantu benshi bari barize, bari bizeye muri karya kazi. Usanga ubuzima bwabo burahagaze. Urabona birya bibanza babahayemo navyo, usanga embouteillage, usanga mauvaise de va-et-vient atari ikirenga. Ugaca usanga kuko abantu benshi barya abakora muri birya bisata bakura abantu mu bisagara vya Bujumbura babatwara à l'intérieur, urumva inyuma y'ibisagara. Uca usanga benshi rero bagize ama chocs mu mitima, eka no mu buzima bwa misi yose. Ab'amakinga naho nyene kwari uko nyene, na n'ubu ni uko nyene. Benshi rero bari bafise agatahe gakwiye baciye bahitamo kuva mu gihugu, bagenda gukorera mu bindi bihugu bitandukanye za South Africa, Kenya, Uganda, u Rwanda, Congo n'ahandi, bagenda gukora ikimotari. Urumva aba ari choc iyo nini. Iyo novuga yuko ari icambere na mbere, novuga ko ari uruhombo ku gihugu, kubera imoto zarariha ivyangombwa, zarariha amakori muri leta, izindi mbere zarariha na assurance, ugasanga insurance baramaze kuziriha. Ivyo akaba ari akunguko kuri leta. Ariko leta mu gufata iyo ngingo, murazi yuko bahagaze ati amasanganya ni menshi ategwa ni n'ayo mamoto n'ayo makinga. Ariko nizeye yuko nuno munsi amasanganya akiba, yego yari menshi, mugabo si mu Burundi gusa vyaba. Ugasanga biyumviye ku buzima bw'umunyagihugu, ariko umunyagihugu nawe yiyumvira ku buzima bwiwiwe n'abantu biwe n'umuryango wiwe, niko biba bimeze. Mu bindi bihugu biteye imbere, utuzi nka turya turafasha abantu cane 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 mu Rwanda, Ubuganda, eka none no kw'isi yose. Ibihugu tuguriramwo canke bikora arya mamoto ahanini n'ibihugu vyo muri Aziya, aho harimo Ubuhindi, Ubushinwa, Ubuyapani, eka nazo za Vietnam n'utundi duhugu twa Philippines. Barya abantu bazikora iwabo ziranyongwa, si ukuvuga ngo bazidandaza hino muri Afrika. Iwabo nizo déplacement zihari, kandi bafise imiji minini n'abantu benshi kudusumbya, mugabe iwabo ntibigeze bazihagarika. Jewe ndabona yuko yabaye nka mistake, kwaba kwihenda, kwaba barahagarikiza amamoto. Uti gute? Amamoto anywa igitoro gike. Uno munsi turafise ikibazo mu Burundi ca carburant, turafise ikibazo kizengereza Uburundi hafi mu myaka 5 iraheza ata gitoro dufise. Si n'itanu gusa, guhera mu 2019 ata carburant dufise, imyaka 6 irakwiye. Amamoto anywa carburant nto, arya amakinga nta na carburant afata. Iyo kabaye. Amamoto yararekuriwe gukora, nk'ubu bishitse bakayarekura, yofasha cane, kuko zirya moto, zirya carburant zahora zinyobwa n'amamodoka, usanga ku mamoto vyose vyoroha, mbere akaca aguma afasha na ba bantu, ya mirongo ikagabanuka, ya mirongo usanga umuntu atonda ku modoka, bamwe bakibwa, abandi bakaguma basobwa, abagore bakaguma bakorwa mu bihimba bitari vyo bibujijwe. Usanga birya bintu byose by'ubuhumbu birameze nk'ibigabanuka. Simvuga ngo birameze, biragabanuka plutôt. Birya bihugu vyo bizikora, ico nari nakivuzeko, amakinga babarekuriye bofasha muri kirya kintu c'ikibazo c'igitoro, bakaza baratwaratwara abantu, mbere na ya miryango yari yaboshe umukanda, kuko bamwe bamwe batabaye bakibandanya ubuzima, bakongera bakagira kungu. Je rero nosaba nk'igisabo, tugasaba. Ndizera yuko ndabwa n'abantu benshi, baba bari mu nzego n'abatari mu nzego, n'abashobora kurungika buno butumwa mu bari mu nzego. Nobasaba buno butumwa mukabundungikira kuri nyakubahwa yafashe irya ngingo, bakaraba ukuntu bopfuma bongera amategeko, ariko bajya abantu bakabasubiza mu nzira. Uburundi buriko buhomba abantu benshi, buriko buhomba abantu benshi bariko baja mu mahanga. Iyo bariko barakorera mu gihugu, kabarakunguka ku gihugu. Umurundi uno munsi ariko arafatwa nabi mu mahanga, ugasanga ariko arakora bwa buzi nyene yaho arakora hariya. Kubera iki? Yabonye hariya aguma aburagizwa. Murantegere, yabonye hariya aguma aburagizwa, avuga ati: "Je nukuri fume ngende hariya ndabe." Kumwe kirya kintu bogikura mu nzira, bakemera bakabasubiza barya abantu, bagapuma bashiraho ayandi mategeko abagenga. Si Uburundi gusa burimo amamoto, n'ibihugu byinshi, za Uganda amamoto ni imvura, South Africa ni imvura, kandi ivyo bihugu byose biradusumbya iterambere. Congo, Mozambique, Tanzania, Kenya, u Rwanda, amamoto nuko. Ivyo bihugu byose kw'isi amamoto arahari menshi, bakora ibintu vya delivery, byo gutwara ibintu. Buri muntu aguze akantu gatoyi, bakaca karihira, bakaca bagashira kuri delivery, amamoto, moto igashika musanza muhira. Ibindi bihugu niyo étape bigezeko. Twebwe rero twaciye duhagarika bijya bintu n'amasoko, tuzokwama dukotwa mu bihugu nyene bikenye, kuko igihugu gikenye kenshi ugiye kuraba ikintu bashimangirako, bashimangira ku ntambara n'ibura ry'ubuzi. Ibishomeri bishira byinshi, tuzokwisanga muri cya kibanza tutigera tuvamo, ahubwo tuzoguma tumentena harya nyene, tugume harya nyene. Heka hazogira igihe dusanga badukuyeko no mu kibanza ca mbere, twisange mu co busa, bareke no kuduharuramo, avuga ati: "Mwe mwararenganye, iki kibanza si iwanyu." Urumva, ikibanza si iwanyu, ni icy'abandi bantu, mwe ntimukirimo. Niyo ntererano je nari nkeneye guterera. Ni ukuri bo badufashije cyane, nka twebwe abajene turabura ubuzi, benshi twarakora ibintu kunyonga amabesikeli n'amamoto, kandi benshi turafise vision yo gukora ibintu vya delivery, tugakoresha ama application nk'ibi. Ubu isi tugezemo n'isi ya AI, tugakoresha ama application nk'abandi, tugakora business yo gukora ibintu vya delivery, yo gutwara abantu n'ibintu, hama ubuzima bukabandanya, tukumva turi proud turi mu gihugu c'iwacu. Ego, nivyo nari nkeneye kurungika. Nizere yuko hariho abantu benshi muyumvise. Ndabasabe gukora partage kuri ino video kugira ngo ishikire benshi benshi batandukanye, mbere n'abari mu nzego bumva amarira y'Abarundi. Birashika jene nkaba ndabivuze, hariho abandi biri mu gusaza mu mitima, hariho abandi biri mu gusaza mu mitima. Benshi usanga n'amamoto y'iwabo mbere baciye bagenda kuryamika. Murazi yuko hariho n'aba byafashwe nk'igihano, hariho n'abo kugira bakure amamoto yabo, yaba amabajaji amwe, amatukutuku canke amakinga, byabagoye cyane, byabatwaye n'uburyo bwinshi. Ico nico nari nkeneye gusaba, dukore nk'uko abindi bihugu bihaye birakora. Nizere yuko atari mu Burundi haba ama accident honyene, hariho n'ibindi bihugu bibamo ama accident, n'izo za Amerika wumva ngo hariho contrôle de la route, ngo hariho amakamera de surveillance, ama accident arahaba, abantu bagapfa. Ego, umuntu rero rwashitse nta kintu na kimwe ashobora guhindura. Murakoze cyane, sinobarambira cyane. Nizere yuko message mwayumvise. Reka nshimire wewe wadukurikiranye kuva ku ntango gushika ku mpera, nongera ndagusaba gushiramo icyiyumviro cy'iwawe muri commentaire, nawe ivyo wiyumvira. Mbega murabona yuko amamoto n'amakinga n'amatukutuku agarukanywe mu gisagara ca Bujumbura, abantu abashomeri bogabanuka? Kuko. Ko baba baronse akazi vyose mushiramo muri commentaire. Mbega murabona yuko ari byo vyoba vyateza uruhagarara canke embouteillage canke niki? Je ndabona yuko umenga n'ivyatera embouteillage harimwo ikibazo c'ama robot mabita ama feux rouges, ama feux yo mu mabarabara, ko menshi yarapfuye. Vyasha bituma rero umwe wese aca akoresha inguvu ziwe, ugasanga bakoze accident, nk'uko bihora biboneka muri irya barabara rya Bata, hajya ahantu imodoka zikatira zinjiye nyene muri ville hahora isoko ya kera. Muhora mubibona ukuntu bimeze. Ni ukuri murakoze cyane, ndabashimiye mu byubahiro byanyu, ndabashimiye cyane ku rukundo mu nkunda. Nongeye ndabasabe, ndabibutse gukora subscribe, bizoza biborohera cyane kuronka notification z'ibiganiro tuba twashizeko. Imana ibandanye ibahezagira, Imana ibandanye ihezagira ibikorwa byanyu iyo muri hose. Abariko bankurikirana bari mu bihugu bitandukanye, ndabashimiye cyane, haba Kenya, Burundi, Rwanda, Canada, Australia, Japan, China, South Africa, Zambia, Malawi, Mozambique, Tanzania, Kenya, Rwanda, DRC n'ahandi henshi hatandukanye ntashoboye kuvuga. Ndabakunda cyane, Imana ibandanye ibarinda ivyoza bisinzikaza ubuzima bwanyu. Bye, nakagaruka. Ivyiyumviro byanyu ndabikeneye muri comment section. Murakoze cyane.